Cek, cek. Tes. Cek. Mapidaweg titiang majeng ring para atiti miwah ida dane sareng sinamian. Pamucuk parikrama sane mapaiketan indik parikrama Bulan Basa Bali kaping lima pacang kakawitin. Sane kusumayang titiang, Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sane wangiang titiang, Bapak Kepala Tata Usaha, Bapak Ibu Wakasek, miwah Bapak Koordinator TPMP. Sane baktinin titiang, Bapak miwah Ibu Guru Tenaga Pendidik miwah Pendidikan SMA Negeri 4 Singaraja. Para pamilet wimbakara miwah para sisya SMA Negeri 4 Singaraja sane tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantuk wara nugraha Ida, iraga sareng sami prasida nyarengin pamucuk parikrama ring rahinane mangkin, Wraspati Kliwon Merakih, tanggal Masehi 23 Februari, warsa 2023, sane mapakaitan indik parikrama Bulan Bahasa Bali kaping lima, sane maunteng Segara Kerti Campuhan Urip Sarwa Prani. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang, mungguing dudonan acara sane pacang kamargiang ring rahinane mangkin, inggih punika, sane kapertama, pamahbah. Sane kaping kalih, tari kebesaran SMA Negeri 4 Singaraja, tari Indra Pala Jaya. Sane kaping tiga, nembangang tembang Indonesia Raya. Sane kaping empat, puja pangastuti. Sane kaping lima, atur piuning saking Manggala Prawatarka. Sane kaping enem, sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sane kaping pitu, final Wimbakara Bulan Basa Bali kaping lima. Sane kaping kutus, solahan tari kreasi Segaraning Kahuripan. Sane kaping sia, atur piuning miwah panyukserahan pramana patra. Sane kaping untat, pamuput. Wantah asapunika parikrama sane pacang kamargiang ring rahinane mangkin. Parikrama pacang kakawitin antuk tari kebesaran SMA Negeri 4 Singaraja. Tari Indra Pala Jaya. Majeng ring para pragina, galah aturang titiang. Inggih, rahajeng miarsayang. Kalanturang parikrama selanturnyané, nembangang tembang Indonesia Raya. Ida dané sareng sami sumangdina ngadeg riin. Antuk punika, majeng ring sang sané kajudi, inggih durusang. Ida dané sareng sami, titiang nunas sumangdina kantun ngadeg. Parikrama selanturnyané, puja pangastuti. Majeng ring sang sané kajudi, galah aturang titiang. Ida dané sareng sami sané sinayang titiang, ngiring sareng sami ngrastiti bakti lan puja mantra majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Dumugi pangucuk parikrama Bulan Basa Bali kaping lima SMA Negeri 4 Singaraja puniki mamargi antar. Ring galahé mangkin, doa puniki katuntun antuk agama Hindu. Mangda umat sané lianan nyarengin nganutin agama soang-soang. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Aditya Ya Param Jyoti Rakta Teja Namostute. Sweta Pangkaja Madhyastha Bhaskara Ya Namostute. Om Rang Ring Dyah Parama Siwa Raditya Ya Namo Siwa. Om Hyang Widhi Hyang Maha Agung, sané ngenterang jagat tribuana miwah wit sahanan sané urip iriki ring jagat. Aksi sembah baktin titiang puniki, mugi sida asung kerta wara nugraha, mapaica tunar galah, mangda abadan. Om Hyang Widhi, Hyang Maha Wicaksana. Ring rahina mangkin, titiang makasami mapupul masadu ajeng, malarapan antuk sredaning manah tur tetabaning. Ngaturang puja ngrastiti bakti nglungsur pamargi sané antar sajeroning acara puniki. Mogi Ida Sang Hyang Widhi Wasa miwah prabawan Ida sami sida ledang ngicén pamargi sané becik makta miwah penuh. Mangdané pamargin acara puniki prasida antar tur pidanang. Om Hyang Widhi, Hyang Maha Kuasa. Mogi sida ngaksamayang sahananing karma karya miwah karma kasama sané medal ring pikayun, pawacanan maka miwah parlaksana titiang makasami. Om Sirastu Tat Astu Ya Namo Namah Siwa. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida dané sareng sami, prasida malinggih ring genah soang-soang. Inggih, Ida dané sané wangiang titiang. Tincapang titiang ring acara selanturnyané. Indik piuning saking Manggala Prawertaka Bulan Basa Bali. Majeng ring Manggala Prawertaka, inggih, durusang. Matur suksma majeng kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam. Salam sejahtera. Rasa angayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantukan antuk wara iraga, iraga sareng sami prasida nyarengin parikrama pamunjuk Bulan Bahasa Bali sané kaping lima, SMA Negeri 4 Singaraja, warsa 2025. Sané murdayan tiang Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, sané mayang tiang Bapak Ibu Wakasek, Bapak Ibu KTU, Bapak Koordinator BPMG SMA Negeri 4 Singaraja, sané mayang tiang Bapak Ibu pendidik lan tenaga kependidikan, miwah para sisya sinamian sané tresna sihin. Lugrayang titiang ring galah sané becik puniki, titiang pacang nguningayang majeng ring Bapak Kepala Sekolah miwah para uleman sami antuk pamargi Bulan Bahasa Bali ring SMA 4. Manut saking Surat Edaran Gubernur Bali nomor 72, warsa 2023, indik parikrama Bulan Bahasa Bali sané mangambil unteng Segara Kerti Sampuan Urip Sami Bali. Punika mawinan ring sekolah kalaksanayang Bulan Bahasa Bali. Parikrama Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 4 Singaraja kadagingin antuk wimbakara, dharma wacana, mageguritan, mawirama, ugrawakia, lan sasolah. Parikrama puniki kalaksanayang salami 5 rahina, inggih punika ring tanggal 16, 17, 20, 21, lan 23 Fébruari 2025. Wimbakara puniki kasarengin olih angga sisya kelas 10, kelas 11, miwah kelas 12. Hadiah utawi prémana patra wimbakara puniki marupa jinah pembinaan, piala, lan piagam. Katujon kalaksanayang Bulan Bahasa puniki nénten ja tios, mangda ngajegang utawi nglestariang bahasa lan sastra Bali ring sajeroning kulawarga SMA 4. Taler prabea sané kaanggén ngamargiang parikrama puniki wantah saking komite sekolah. Ring galah sané becik puniki, titiang ngaturang parama suksma majeng ring Bapak Ibu Panitia miwah Satgas Covid antuk paiketanyané sané ngawinang parikrama Bulan Bahasa Bali mamargi nyata. Inggih wantah asapunika atur titiang. Pinaka prawataka Bulan Bahasa Bali sané kaping lima, selanturnyané titiang nunas ring Bapak Kepala Sekolah ngicénin sembrama wecana ring parikrama Bulan Bahasa Bali. Titiang nunas geng rena sinampura antuk kaiwangan titiang sané manut ring arsa Ida dané tawang-tawang, titiang puputang antuk parama santi. Om Santi. Inggih, sakadi asapunika atur piuning saking Manggala Prawertaka. Titiang ngaturang parama suksma. Inggih, Ida Dané sareng sami, nincap ring acara selanturnyané, sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, inggih, durusang. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané paica ring panitia. Dini riin titiang aturang pangampura. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Semangat pagi. Semua. Sané wangiang titiang, dané jajaran staf pimpinan, lantur ring Bapak Ibu guru dan tenaga kependidikan, taler para pamilet sinamian, para sisya SMA Negeri 4 Singaraja sané tresna sihin titiang. Puja pangastuti lan angga wibagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Sang Hyang Kuasa, riantukan antuk wara nugraha Ida, titiang ngiring dané sareng sami prasida kumpul iriki pisan majeng ring Gedung Serbaguna SMA Negeri 4 Singaraja, nyarengin parikrama Bulan Basa Bali sané kaping lima warsa 2023 ring SMA Negeri 4 Singaraja. Sakadi unteng utawi téma Bulan Basa Bali ring warsa mangkin, punika Segara Kerti, Campuhan Urip Sarwa Prani. Sané kabaos segara punika, segara pinaka pangawit taler panguntat kauripan. Sané sampun munggah ring lontar Sundarigama, amet sarining amerta kamandalu ri telenging samudra. Sané tegesipun antuk ngambil toya suci kauripan ring segara, taler segara dados dasar amerta duaning segara prasida ngleburang makasami kama tur lara saking para jadma. Punika mawinan iraga dados krama Bali patut pisan ngrajegang budaya Bali. Ida dané sareng sami, kadi sané sampun kasobiahang olih manggala prawartaka ring Bulan Basa Bali, warsané mangkin kalaksanayang wimbakara, inggih punika Dharma Wecana, Ugrawakya, Mawirama, miwah Mageguritan. Ngeninin indik wimbakara puniki kalaksanayang manut saking surat edaran indik Bulan Basa Bali warsa 2023. Soroh wimbakara puniki kalaksanayang anggén ngrajegang budaya Baliné. Dumugi para sisya sané ngamolihang jayanti, prasida nyarengin wimbakara taler nglimbakang ring wewidangan désa adat soang-soang. Nah, ring Bulan Basa Bali warsané puniki, angga sisya sané kajudi nyarengin wimbakara débat basa Bali, ngamolihang jayanti kapertama ring tingkat kabupatén, miwah ngamolihang jayanti kaping kalih ring tingkat provinsi. Selamat nggih. Titiang ngaturang rahajeng mangda majeng ring para sisia sané sampun ngamulihang jayanti, taler titiang ngaturang suksma majeng ring prawartaka, angga panuréksa miwah para sisia sané nyarengin wimbakara sané ngawinang parikrama Bulan Basa Bali sampun prasida mamargi antar. Mugi para yowana sami prasida nincapang kawikanan indik basa Bali lan aksara Bali sané pinaka tetamian leluhur iraga sareng sami. Inggih, wantah sapunika prasida aturang titiang, minakadi wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa dané sareng sami, titiang nunas geng rena ampura, titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi. Inggih, sakadi asapunika, sambrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, titiang ngaturang parama suksma. Inggih, Ida Dané sareng sami. Nincap ring acara final Wimbakara Mawirama Bulan Basa Bali kaping lima. Majeng ring pamilet kapertama, inggih, durusang. Majeng ring pamilet kaping kalih inggih durusang. Majeng ring pamilet kaping tiga. Inggih, durusang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Ring galah becik puniki, titiang jagi nglanturang wirama. Sané kapertama, titiang jagi nglanturang wirama Manda Malon. Lan sané kaping kalih, titiang jagi nglanturang wirama Basang Katilaka. Nanging sadurung titiang nglantur, ngiring titiang nyinahang angga. Wastan titiang Komang Tika Ari dados paneges. Lan wastan titiang Juliana Devi dados pangwacén. Inggih, pangastawan Idané durung kawasta puput. Raris kacawis olih Betara Siwa. Cening pianak suba sinah sareng i déwané, pabuhan i déwa sami. Dibia. Katakukad ageng-ageng, panggihin Ida taler genah matirta yatra sané utama. Tetanganan mata miwah talaga, teguran toya makasami dahatmi. Ngebrang parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping baget, inggih durusang. Ida punika kajajahané salantang pamarginé Ida Sang Hyang. Aturang parama santi. Majeng ring payun kaping lima, inggih durusang. Om Swastiastu. Wastan titiang Kadek Listya Prastia Dewi sareng titiang Putu Aksari Dewi saking kelas 11 MIPA 2, nomor undi 5. Sané mangkin kaurtayang titiang masekolah wirama. Wirama Manda Malon miwah wirama Basa Tatilaka. Inggih durus. Cening pianak bapa suba sinasarat i déwané, pangguhang i déwa sami. Né ada cadusan marupa sanjata. Pasupati Panah Pasupati kalumbrah wastanyané. Néné tingalin. Sané kaping kalih, wirama Basanta Tilaka. Inggih, durusang. Nemonin sasih ketiga ring kala. Rikala punika Ida lunga mrika. Cingak Ida punika pajahjahan salantang pamargin Idané ngulangin. Ida. Taler genah matirta yatra sané pinih utama. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping nem, inggih durusang. Pangastawan Ida Sang Arjuna durung wasta puput, raris kacawis olih Ida Batara Siwa. Anakku. Abimana. Nanging cening pianak suba sinah sarat i déwané. Wagang i déwa masangu. Ené nyén ada paican bapa sané mawasta Catu Sakti lan marupa sanjata. Pasupati Kawistara panah pasupati kuasanyané, né lautang cingaké cening. Monin sasih katiga ring kapat, rikala punika Ida lunga marikna. Cingak Ida punika pajajahané, salanturang pamargin dané ngulati sami dahat keni. Aturang parama santi. Om Saraswati Pumrabya Namo Swaha. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami, nincap ring acara final Wimbakara Mageguritan Bulan Basa Bali kaping lima. Majeng ring pamilet kapertama, inggih durusang. Aturang panganjali. Sasanan darmané patut pesan laksanayang déwa. Anggén gelah. Jeroné Ida. Mangda prasida anggén gelah ring sajeroning Ida Muli. Oh, inggih. Yén sampun tutur kéto, nyidayang ngrereh sané mawasta Nusa Buana. Wah, inggih, saluir pituduh Ida Sang Ratu Nabi. Patut punika incepang antuk kaélingan. Samaliha sampunang lali ngaturang bakti. Sané dadosina jati, jati subakti. Tulus lascarya kawéntenan kecamatan. Inggih, tan mari dados cala ring sajeroning kaluihan. Lanturang parama santi. Santi, santi, santi. Majeng ring pamilet kaping kalih, inggih durusang. Nekeng tuas tan kapialang. Lascarya serahang ring manah. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping tiga, inggih durusang. Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Titiang saking kelas 12 bahasa 1, ring rahina mangkin jagi ngaturang geguritan Pupuh Ginada lan Mas Kumambang. Cening, cening, bagus, pianak bagus. Wani bapa mapakéling arep cening patut pisan maparjani maparisolah. Napi awinannya asapunika ngandinnya nénten indik iwang kéwan. Kapatutané punika satiané anggén sesuluh. Mangdénya prasida lantos pamargin cening nincap ka jagat kamoksanan. Inggih sané mangkin sami mamargi mrika. Irika swakti wénten kamar sané alit. Inggihan kahanannyané kalintang bersih duaning wau ragat. Irika raris dané sang kakalih ngranjing ka kamar punika. Wau rauh ring tengah, tan manja kapanggihin kagambaran ring gedong punika. Ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping empat, inggih durusang. sané mamurda Pupuh Ginarda lan Pupuh Masikmama. Duh cening-cening bagus I Déwa, apiké cening maparilaksana? Sumangdening iwangé ento utawi pelihé ento tusing ja ngenain cening. Becik patuté ento yén cening nglaksanayang utawi margiang. Anggén gelar duaning hidup. Anggon ring sajeroning yén cening maurip. Satyane anggén Satyane punika ja ento anggon panatas tur cening. Sumangdening gelis cening ucap ane madan pamoksa bawana. Uluh cening bagus I Déwa, cening laku, ditu wénten gedong alit. Becik wau pragat. Kawéntenan gedong punika bersih tur maning wau pragat. Sangkalih raris ngranjing. Ngraris maka kalih mrika ngranjing. Saget ngenah gegaran. Santi, Santi, Om. Majeng ring pamilet kaping lima, inggih durusang. Aturang panganjali umat. Om Swastiastu. Titiang saking perwakilan kelas 15, ring rahina sané becik puniki, titiang jagi ngaturang pupuh ginada lan pupuh kasumambang. Inggih, uduh cening pianak I Déwa. Mangda I Déwa setata malaksana santi. Mangda sampunang iwangin ngantos pianak. Becik. ngranjing ring tengah pondoké. Saget menék gegambaran. Risampuné ngranjing ring tengah pondoké punika, wénten kawastu jamu. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping enem jurus. Aturang panganjalian. Titiang Mangku Kalih, ngangganin kelas 11 MIPA 5. Jagi mageguritan, pupuh pinada lan masakumengan. Inggih, kawitin. Inggih, inggih, watang panin malaksana. Mangdé niwani tan nindi. Tan solah ngibénin kaon. Becik patut margiang. Ngiring swadarmani jalan. Ditu ada gedong cening. Inggih cening, kemu laku cening, ditu ada gedong cening. Bersih wau raga. Bersih, bersih, lan wau raga. Sang kalih raris ngrajin. Ditu ragan I Déwa raris ngranjing. Saget Ada gegambaran sané luung pisan. Ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami. Nincap ring acara final Wimbakara Dharma Wacana Bulan Basa Bali kaping lima. Inggih, majeng ring para pamilet Wimbakara Dharma Wacana. Duaning niki nganggé galah, entongan pertama galah pakawitan. Entongan suara ping kalih nyinahang galah 10 menit. Entongan suara ping tiga nyinahang galah sampun. Majeng ring pamilet kapertama, inggih, durus. Swastiastu. Ida dané sareng sami. Sloki Gayan angayu bagia majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yanto sangkaning asung kerta. Arsya Yanatika Putri. Kapupul. Nggih. Nggih. Dumugi wekasan pidabdab kadi asapuniki nyidayang nicepang kawéntenan. Mawastu prasida ngrajegang budaya. Ida dané sareng sami, titiang mungguing darma wacana sané jagi atur uningayang titiang inggih punika mamurda Segara Kaanggén Sesuluh Ngamargiang Tri Hita Karana. Dané sareng sami. Yéning iraga maosang inggih sira sané ngriptayang buana agung puniki, nénten wénten sané pasti. Nanging manut ring agama Hindu, buana agung utawi alam raya puniki kasusun saking dasar dan panca. Inggih punika akasa, bayu, téja, apa, lan. Akasa inggih punika mateges ruangan sané nénten wénten isi. Bayu inggih punika angin. Téja inggih punika bénten. Apaka inggih punika toya utawi tirta, lan pertiwi mateges tanah. Saking limang unsur punika, buana agung utawi alam raya punika sané iraga tongosang. Panca Mahabuta punika nénten ja ngwentuk buana agung manten, nanging Panca Mahabuta punika taler ngwentuk manusa, dondonan sané gagah, bunga sané nyik, buron. Sinalih tunggil unsur sané ngwentuk kahuripan inggih punika toya. Imbalnyané segara. Segara inggih punika mandala sané iraga sareng sami patut ajegang. Segara punika sakral krana ring iriki genah Déwa Baruna mastana lan genah antuk malukat, melasti, nunas tirta, lan genah antuk prosesi nganyudang. Prosesi nganyudang punika makaciri segara kaanggén pangawit lan panguntat kahuripan. Segara nénten ja genah indik upacara adat manten, nanging segara akéh ipun ngicénin iraga marupa makudang-kudang bé pasih sané iraga sareng sami dados ajeg. Sané akéh antuk vitamin lan kawigunan. Sasampuné iraga kaicénin merta, sampun sapatutnyané iraga dados manusa sané prasida mapineh lan maparilaksana antuk nglestariang segara. Sinalih tunggil caran antuk nglestariang segara inggih punika ngincepang ajah-ajahan Tri Hita Karana. Ida dané sareng sami. Yéning iraga maosang saking Tri Hita Karana, sampun sapatutnyané iraga uning saking arti Tri Hita Karana. Tri Hita Karana kawangun saking tigang tembang. Inggih punika Tri, Hita, miwah Karana. Tri mateges telu, Hita mateges bagia, Karana mateges sané agung. Artos sajangkepnyané, Tri Hita Karana inggih punika tigang soroh sané ngawinang bagia. Tigang soroh Tri Hita Karana inggih punika parahyangan, pawongan, lan palemahan. Sané kapertama inggih parahyangan. Parahyangan inggih punika paiketan manusa majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nika mawinan iraga sareng sami patut makarya banten sané becik. Ten dados ngemaling utawi ngutang. Iraga sareng sami masih patut antuk maparilaksana sané becik lan patut manut ring sastra agama. Imbanyané, nénten ngraos sané nénten patut ring pura, setata nganggé baju utawi busana adat sané patut, setata ngaturang angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, krana sampun kaicénin segara lan tanah sané akéh antuk kawigunaané. Lan setata inget tekén Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Lanturang titiang sané kaping kalih, inggih punika indik pawongan. Pawongan inggih punika paiketan manusa majeng ring semeton krama sané tiosan. Ring jagaté sakadi mangkin, ngenénin indik manyama braya sampun sayan beret. Ring jagaté sakadi mangkin, akéh anaké sané maparilaksana nénten ngratiang sané tiosan, minakadi korupsi sané sayan ngicén. Sios malih mamati-mati jadma tanpa itungan, magarang tanah, magarang waris, miwah magarang seka. Sapatutnyané, yéning dados jadma, darmané sané kamargiang mangda madué kawigunan ring jagat. Sakadi sané mungguh ring Sarasamus Caya sloka 16. Inggih punika: Kadi karma Sang Hyang Aditya, anwijil humilangking peteng ningrat, mangkana ikang wang mulahakaning darma, ilangaken saluiring papa. Sané mapiteges, sakadi pamargin Sang Hyang Aditya ngawit medal ngicalang teka jagaté. Kadi asapunika, anaké sané setata nglaksanayang darma pacang prasida ngicalang sakancan kekalih. Yéning sampun prasida, iraga kadi asapunika janten paiketan pasemetonan iraga setata. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Lugrayang titiang jagi ngaturang sané kaping tiga. Inggih punika indik palemahan. Palemahan inggih punika paiketan kramané majeng ring wewidangan. Alam raya utawi buana agungé punika lan sadagingnyané kakardinin olih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Riantukan sangkaning Ida polih gelar utpeti, stiti miwah pralina. Nika mawinan iraga sareng sami nénten dados ngawag-ngawag antuk ngutang luu ring margi utawi ring segara. Ngejuk bé pasih nganggé bom muah sané lianan. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Yéning cutetang titiang indik daging bebaosan darma wacana iwau, inggih punika manusa lan buana agungé punika kasusun saking dasar-dasar panca mahabhuta. Inggih punika akasa, bayu, téja, apah, lan pertiwi. Segara inggih punika sinalih tunggil toya sané patut iraga sareng sami ajegang. Krana ring segara punika akéh upacara-upacara adat sané kalaksanayang, imbanyané prosesi nganyuda. Manusa kawentuk saking toya lan kaabén raris kaanyudang ring segara. Nika mawinan segara pinaka pangawit lan panguntat kahuripan. Segara nénten ja genah anggé upacara adat manten. Nanging segara akéhipun ngicénin iraga marupa makudang-kudang soroh bé pasih sané iraga sareng sami dados ajeg. Sasampuné iraga kaicénin merta, sampun sapatutnyané iraga dados manusa sané prasida mapineh lan maparilaksana antuk nglestariang segara punika. Sinalih tunggil cara nglestariang segara inggih punika ngincepang ajah-ajahan Tri Hita Karana. Ajah-ajahan Tri Hita Karana punika patut iraga sareng sami laksanayang lan kaincepang ring kehidupan sehari-hari. Mangda alam raya utawi buana agunge punika nemu bagia. Riantuk tetujon agama Hindu inggih punika moksartham jagadhita ya ca iti dharma, inggih punika nemu bagia sekala lan niskala kadasarin antuk dharma. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang. Wantah kadi asapunika matur titiang ring rainane mangkin. Yening wenten sane nenten manut ring arsa, titiang nunas sarana sinampura. Riantuk tan hana wong swasta analosa, nenten wenten jadma sane patut. Maka pamuput titiang aturang parama santi. Om Santi, Santi. Majeng ring pamilet kaping kalih, inggih durusang. Matur suksma majeng ring pangenter acara, galah sane sampun kapaica. Inggih, Ida Dane sane wangiang titiang, angga tim juri sane tresnain titiang, taler para pamilet utsawa Dharma Wacana sane tresnain titiang. Kaping ajeng, ngiring iraga sareng sami ngaturang pangayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Mugi-mugi sangkaning sih pasuecan lan sukerta wara nugraha Ida, prasida titiang ngiring Ida Dane sareng sami ngamanggihin karahayuan sekala. Sadurung titiang nglanturang atur, lugrayang titiang nyinahang angga. Wastan titiang Pande Nyoman Karniasa, saking kelas 12 MIPA 2. Ring galah sane becik puniki, titiang jagi ngaturang Dharma Wacana sane mamurda Ngardiang Kauripan Sane Lestari Majalaran Antuk Segara Keri. Inggih, Ida Dane sane wangiang titiang. Samian pastika uning, ring jagate puniki 70 persennyane marupa segara. Segara wantah petoyan ageng sane ngiderin gumi. Segara wantah campuhan urip sarwa prani, taler kabaos prananing kauripan. Duaning ring tengahnyane wenten makudang-kudang soroh buat, ulam, lan terumbu karang. Kawentenan segara ring jagate puniki mawiguna pisan, utamanyane majeng ring krama Baline. Kawigunan sane kapertama, inggih punika segara pinaka genah makudang-kudang pamargin upacara. Napi mawinan sakadi asapunika? Ring kitab Rig Weda, sargah 2, adhyaya 35, ayat sane kaping tiga ngandikayang, "Apam napatam paritastur apam." Sane madue arti, toya sane mawit saking segara, polih taksu suci. Sajeroning sloka punika, toya sane mawit saking segara wantah taksu suci sane kaanggen nyuciang raga miwah wewidangan sami. Nika mawinan akeh anake sane malukat, sane nganyut au, ngamargiang melasti lan upacara-upacara sane lianan. Kawigunan sane kaping kalih, inggih punika segara pinaka genah malancaran. Wenten sane mandus, wenten sane ngrereh hiburan nganggen kapal, selancar, bot, lan kano. Lianan ring punika, segara pinaka genah konservasi lan observasi. Nanging, yening cingakin, mangkin kawentenan segara ring pertiwi ngancan nguntur kabecikannyane. Lu tinemu ring dija-dija. Akeh soroh ulam lan buron sane jagi punah. Taler terumbu karang pinaka genah ulam lan buron punika samian sampun rusak. Kawentenan sane asapunika sampun sapatutnyane anggen pamatueling pikayunan. Kawentenan segara sane kaon sakadi mangkin Sujatinyane ten sida kalepasin antuk parilaksana i manusa sane nyangsan maboya. Akeh jadma sane ngutang luu, ala, kaleng, lan plastik ka segara. Taler wenten sane ngrereh ulam lan buron nganggen bong, nganggen portas lan pepet harimau. Punika wantah salah. Wewidangan segara pasti kausak yening parilaksana iraga nenten prasida mlebet. Mangkin iraga patut eling ring raga, eling ring agama. Ring Pustaka Suci Bhagavad Gita sampun kacutetang ring sargah 5, adhyaya 25, sane ngandikayang, "Bhuta hita ratah Brahma Nirwana." Sane madue arti, sapasira sane setata miara lan nglestariang jagate puniki, pastika nuju nirwana utawi swarga. Iraga pinaka manusa sampun nganggen gumine punika pinaka genah maurip. Jagate puniki sampun ngicinin iraga punapa-punapi sane prasida kaanggen ngajeng lan minum. Yening ten wenten sane nglestariang jagate punika, sira sane jagi nglestariang? Mangkin, punapi solusine? Ring lontar Purana Bali, wenten sane kabaos Sat Tirti. Sat Tirti mawit saking kalih kruna. Inggih punika Sat sane mateges nem, lan Tirti sane madue arti kasucian. Dadosnyane, Sat Tirti wantah nem kasucian sane patut kamargiang ring jagate puniki olih para janane sami. Sat Tirti punika wenten nem. Sane kapertama, wenten Atma Tirti. Atma Tirti wantah utsaha miara kasucian sang atma, mangda prasida ngawinang parilaksana i manusa mawasta becik. Sane kaping kalih wenten Danu Tirti. Danu Tirti wantah utsaha nglestariang kasiraman, tukad, lan danu. Sane kaping tiga wenten Wana Tirti. Wana Tirti wantah utsaha nglestariang alas utawi hutan. Sane kaping pat wenten Jagat Tirti. Jagat Tirti wantah utsaha sane kamargi mangda prasida ngamalukang jagadhita utawi para ayuan. Sane kaping lima wenten Jana Tirti. Jana Tirti wantah utsaha sane kamargi anggen nyuciang raga mangda nenten kagoda olih maya. Lan sane kaping untat wenten Segara Tirti. Segara Tirti wantah utsaha nglestariang pasih, pasisi, miwah segara. Segara Tirti puniki wantah utsaha utawi solusi ngenenin indik pikobet kaasrian segara. Antuk nglaksanayang Sat Tirti puniki, iraga patut nglaksanayang nganggen Tri Hita Karana, pinaka tatwa filosofi krama Baline. Tri Hita Karana wantah ketiga sane ngawinang iraga nemu karahayuan. Inggih punika parahyangan, pawongan, lan palemahan. Wenten makudang-kudang utsaha ngenenin indik Tri Hita Karana antuk nglaksanayang Segara Tirti puniki. Sane kapertama, ngenenin indik parahyangan. Parahyangan wantah utsaha ngardi kauripan sane santi lan sutrepti, majalaran antuk ngastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Makudang-kudang utsaha sane patut kalaksanayang minakadi nglaksanayang upacara nyuciang segara nyabran rahina Tumpek Uye. Taler nglaksanayang bakti utawi astiti bakti ring Guru Segara. Sane kaping kalih, ngenenin indik pawongan. Pawongan wantah utsaha ngardi kauripan sane kerta raharja, malarapan antuk saling asah asih asuh majeng ring jadmane sami. Utsaha sane patut kalaksanayang minakadi nganutin awig-awig sane sampun kakaryanin olih para pemerintah. Sane kaping kalih, inggih punika ngwangun sekaa utawi organisasi pelestarian lingkungan. Taler ngwangun balai konservasi lan genah budidaya. Sane kaping tiga, wenten palemahan. Palemahan wantah utsaha ngardi kauripan sané becik, majalaran antuk punapi parilaksana iraga nglestariang. Palemahan wantah sané paling utama lan sané paling alit wangunnyané. Makudang-kudang utsaha sané patut laksanayang. Sané kapertama, sampunang kutang luu ala kaleng plastik ka segara. Sampun wénten kasus, wénten penyu sané ngajeng plastik, duaning plastik punika marupa sekadi ubur-ubur né wantah ajengannyané. Sané kaping kalih, sampunang ngrereh ulam lan buron nganggén portas, nganggén bom, lan tupak harimau. Pamargin punika prasida ngwetuang kahanan segarané rusak, utawi ekosistem ring tengah segarané punika rusak. Ida dané sané wangiang titiang, kahanan segara sané kaon sakadi mangkin patut pisan élingang. Iraga sampun sapatutné nglaksanayang segara kerti, nganutin Tri Hita Karana. Wénten makudang-kudang utsaha sané patut laksanayang. Ngenénin indik parahyangan, iraga patut laksanayang astuti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ngenénin indik pawongan, iraga sapatutné nganutin awit-awit pamréntah lan ngwangun organisasi pelestarian lingkungan. Lan sané paling untat, palemahan. Iraga sapatutné nglestariang segara punika. Antuk nénten ngutang luu lan nyaga ekosistem ring tengah segara punika. Inggih, Ida dané sareng sami. Wantah amunika sané prasida atur titiang. Yéning wénten atur titiang sané nénten mangguh ring pikayunan Ida dané, titiang nunas geng rena sinampura. Pinaka pamuput atur, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Majeng ring pamilet kaping tiga, inggih, durus. Om Swastiastu. Kema majeng ring pangénter acara, antuk raosan kapaica ring angga panuréksa sané dahat sungguhan. Pamiarsa sané kusumayang titiang, sapunika taler pamilet wimbakara madarma wacana sané tresnawang sami. Pinaka jadma sané masinggihang linggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa, riantukan titiang ngaturang rasa anggah bakti, katur subakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Riantukan sangkaning sih pasuécan, titiang prasida ngaturang darma wacana majeng Ida dané sareng sami. Sadurung nglanturang matur, lugrayang titiang nyihnayang. Titiang mawasta Kadék Anggun Marani saking kelas 12 IPS 1 SMA Negeri 4 Singaraja. Ida dané sareng sami sané wangiang. Ring galahé sané becik sakadi puniki, titiang jagi ngaturang darma wacana sané mamurda Segara, wit jiwaning kahuripan jagat. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Bulan basa Bali warsané mangkin, silih sinunggil cihna Bali Era Baru, sané pinaka program utama saking pemerintah Provinsi Bali, mangda basa Bali sané pinaka unteng kabudayaan Baliné punika setata ajeg. Ingkang parikrama Segara Kerti Campuhan Urip Sarwa Prana, mangda karesepang olih para krama Bali rikala nglestariang segara, sané pinaka pangawit taler pamuput kahuripan manut visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, majalaran antuk pola pembangunan semesta berencana nyujur Bali Era Baru sané masuksema antuk nyaga kaajegan jagat Bali saisinipun, mutuang kahuripan krama Bali, mangda rahayu santi sekala tur niskala. Segara Kerti manut ring sekala inggih punika, iraga sareng sami dados krama Bali, mangda prasida nganutin ring kahuripan puniki antuk mreresik ring segara, asapunika taler ring tengahing baruna, mangda kantun becik saha ngulama. Segara Kerti manut ring niskala inggih punika, iraga sareng sami mangda prasida nglaksanayang upacara-upacara sane matetujon antuk nyuciang segara. Punika cihna bakti iraga majeng ring Sang Hyang Baruna, rauhing Dewa Wisnu, sane malinggih ring tengahing segara. Upacara-upacara punika sakadi upacara nangkluk merana sane kalaksanayang rikala tilem sasih kelima, taler upacara pepekengan. Inggih Ida Dane, ring Adiparwa Adhyaya 16 sloka 7, sane mawit saking India, wenten sesuratan sakadi puniki. Subham divyam amartyanam amartasya haram param aprameyam acintyam ca supunya jalam adbhutam. Suratan puniki negesin indik linggih segara ring agama Hindu taler budaya. Segara pinaka genah sane dahat kasuciang olih para krama Bali. Tirta sane wenten ring segara dados kaanggen ring sajeroning yadnya. Tirta punika pinaka cihna pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa sane dados panglukatan taler pabersihan sakancaning sarwa mala, papa utawi klesa ring jagate, mangdaning krama Bali setata ngamolihang galang ring angga miwah pikayun. Nyaga kaajegan, kaasrian taler kalestarian segara punika nenten ja tios. Punika wantah swadarma iraga sareng sami dados krama Bali. Punika mawinan iraga maurip saking segara, mauripin antuk sakancan sarining segara, taler yening iraga sareng sami sampun pateh pamuput, iraga kaanyut ring segara. Iraga sareng sami dados krama Bali, kala nglaksanayang upacara panglukatan utawi melasti sampun pastika kalaksanayang ring segara. Punika mawinan ring segara pinaka genah sane mautama, toya saking makudang-kudang tuhu. Lianan ring punika, wenten tirta sudamala sane magenah ring tengahing segara, sane pinaka panglebur sakancaning mala ring jagat. Durmaning iraga mangda setata eling ring kawentenan segara, duaning segara dahat mawiguna ring kahuripan iraga sareng sami. Nanging wenten parilaksana sane corah, sane ngusak-asik kawentenan segarane punika. Sakadi sane kaping siki, ngawak nglebar luu plastik utawi luu bebantenan sane ngranang segarane cemar. Sane kaping kalih, illegal fishing. Sane kaping tiga, ngusak-asik terumbu karang sane pinaka genah ekosistem ring segara. Siosan punika, wenten parilaksana sane becik sane patut iraga sareng sami laksanayang rikala ngrajegang segaran punika sakadi sane kaping siki, nenten nglebar luu plastik utawi luu bebantenan ring segara. Sane kaping kalih, midabdabin segara antuk nglaksanayang kasukertan ring wewidangan segara. Taler sane kaping tiga, mapapira kaajegan lan kaasrian terumbu karang, taler iraga sareng sami mangda prasida ngamula punyan bakau ring pasisi segara, mangda nénten katibén abrasi. Yéning punika sami sampun kalaksanayang, pastika segara dahat asri saha ngulangun. Toyané sané mangléncok kadandan olih Sang Hyang Bayu, patut sampun kaupira, mangda sida upadi kahuripan jagat Bali sané sukerta santi, nyujur kasukertan jagat Bali sané kabaos, "Moksartham jagadhita ya ca iddhidharma." Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin, cutetang titiang bebaosan sané sampun kawedar iwau sakadi puniki. Segara inggih punika genah sané pinih mautama ring kahuripan jagat Bali. Raga sareng sami mangda nénten ngusak-asik kawéntenan segara, punika mawinan segara pinaka pangawit taler garba pamuput ring kahuripan jagat. Sapunika taler, iraga sareng sami mangda setata éling ngaturang bakti taler matur suksema majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mawinan Ida sampun ngamolihang iraga Segara Kerthi sané nguripin sarwa prani. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, wantah asapunika atur darma wacanan titiang, dumugi wénten pikanten. Yéning wénten atur titiang sané tan manut ring arsa, titiang nunas geng rena sinampura. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping empat, inggih durusang. Sadurung titiang matur, ngaturang rasa angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kuasa. Riantuk sangkaning asung kerta wara nugraha ring galahé sané becik kadi mangkin, titiang miwah Ida dané sareng sami prasida mapadu wacana gumanti pamilet saur darma wacana rahina. Ida dané sareng sami, kusumayang titiang, titiang Komang Natasha Prabani, jagi nguningayang darma wacana sané upacara labuh genta mapangayu segara. Ida dané sareng sami, kusumayang titiang, segara inggih punika dados sumber kauripan para jadma, tetanduran miwah beburonané sinamian ring jagat. Sakadi segarané sané nénten madué wates, pinaka simbol ngawit tan puput kauripan jadma. Sakadi segarané dados sumber kauripan, sampun ngicénin iraga sareng akéh pisan. Silih sinunggilipun inggih dados panglupa jiwa para Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Kadi sané sampun ketah kauningin, segara dados sumber kauripan taler cai antuk nyuciang. Buana Agung lan Punika patut kadi sané sampun ring sloka suci ring kulit. Apang apatang paris satur. Toya sané mawit saking segara, madué bayu antuk nyuci. Mawit saking slokané punika, iraga dados jani sampun sapatutnyané satia nyaga langit segara. Kadi dados umat Hindu, wénten akéh parindikan sané prasida kalaksanayang antuk nyaga lingkungan segarané. Silih sinunggilipun inggih antuk nglaksanayang upacara labuh geni. Ida dané sareng sami, upacara labuh geni inggih punika upacara sané matetujon antuk ngamolihang sukertaning alam. Upacarané puniki kalaksanayang ring rahina-rahina utawi kasiapan para kramané miwah prabé. Ring upacara labuh gentuh puniki kalaksanayang sesolahan-sesolahan sané kabaktayang olih para kramané. Sesolahan-sesolahané punika sakadi sesolahan baris geni, sesolahan rejang, miwah sesolahan topéng. Sesolahan baris gedé puniki pinaka simbol widyadara sané mawigunan antuk pangawak Ida Betara Lingkungan ritatkala tedun ka jagat loka ring jaran puniki. Sesolahané puniki sampun ketah kasarengin antuk sesolahan rejang. Sesolahan rejangé puniki dados widyadara sané ngamolihang kabecikan Ida Sesuunan ritatkala tedun jagat loka ring jaran puniki. Ida dané sareng sami sané sadurung pamucuk upacara labuh gentuh, ketah kasarengin antuk mapapada. Napi raris mapapada puniki? Mapapada inggih punika upacara kalaksanayang mangda nyuciang walungan-walungan sané angkén dados jadma ring upacarané puniki. Walungan-walungané punika siap, asu belang bungkek, sampi, bébék, miwah sané lian. Mapapada kalaksanayang mangda beburonan sané kaanggén dados caru puniki dados pangadu tan polih genah utawi tingkatan kabecikan saking beburonan. Parindikan puniki patut sakadi sané sampun wénten ring Manawa Darma Sastra Hindu kadi asapuniki. Osadya, Prapnu ring sastra. sané tegesipun. Tetanduran-tetanduran, beburonan-beburonan, miwah paksi sané kaanggén dados cari ring pecalang. Sinah dados numadi tan polih sinah utawi tingkatan sané becikan saking sadurungnyané. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, beburonan sané kaaturang ring segara pinaka conto rasa suksman iraga majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk paica sané sampun sané kasarengin antuk nglaksanayang pacarian mangda ngamolihang kaasrian Buana Agung miwah Buana Alit. Sampi, siap, asu blambang, bébék, miwah sané lian. Madué tegesnyané soang-soang. Nyangsan ageng teges, nyangsan ageng artin yadnya puniki. Ida dané sareng sami wangiang titiang. Napi taler sané sampun patut iwau prasida cutetang titiang kadi asapuniki. Ngiring tincapang malih kasadaran iraga antuk nyaga kalangkengan puniki. Silih sinunggil upacara yadnya sané prasida kalaksanayang antuk nyaga kalangkengan segara puniki miwah kaasrian lan kaseimbangan Buana Agung lan Buana Alit. Inggih, laksanayang upacara labuh genta. Upacara labuh genta pinaka simbol mangda iraga sareng sami ngamolihang sukertaning palemahan. Beburonan miwah sesolahan sané kaaturang ring upacarané punika pinaka simbol rauhné Ida Betara Sesuunan ring jagat loka tatkala dalan. Sakadi asapunika, kapolih kaasrian Buana Alit miwah Buana Agung. Inggih, Ida dané sareng sami dahat kasumayang. Wantah kadi asapunika mungguing darma wacana sané kapatayang ring galahé sané becik kadi. Dumugi wénten ing wénten atur titiang sané nénten goring arsa, lugrayang titiang. Sineb titiang parang. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping lima, inggih, durusang. Matur titiang ring pangantar acara ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk ngaturang pangastungkara panganjali. Naga titiang mawasta Putu Desi Sulistia Dewi, saking kelas 12 MIPA 5, jagi maktayang darma wacana. Ring galahé becik punika angayu bagia pisan manah titiang sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, prasida titiang matemu ring Ida dané sareng sami. Gumanti ngaturang darma wacana. Mungguing darma wacana sané jagi atur titiang inggih punika ngajegang segara malarapan antuk ngaturang ajaran Tri Hita Karana. Ida dané sareng sami. Segara inggih punika kumpulan yéh sané pakeh, akéh miwah masanding sareng samudra sané kaanggén nglebur malih. Yéning Tri Hita Karana kawangun antuk tigang soroh. Tri, Hita miwah Karana. Tri mateges tiga, Hita mateges bagia, Karana mateges ngawinang. Artos jejangkepnyané Tri Hita Karana inggih punika tigang soroh sané ngawinang bagia. Tigang soroh punika parahyangan, palemahan, miwah pawongan. Tigang soroh punika patut uratiang mangda jagat Bali ngawit sakéncén karma. Ida dané sareng sami, jagi tiang matakén. Napi sané ngawinang jagat Bali sané alit punika prasida kalontah ka dura negara? Ida dané sareng sami sané sampun kawitan. Boya ja tios sané ngawinang. Sané kapertama, ngenénin indik budaya Bali mayadnya. Budaya Bali mayadnya nyihnayang rasa subakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malancaran antuk upacara. Sané kaping kalih, koras paros manyama braya. Sané nyihnayang rasa welas asih sané kabaos Bali Santi. Miwah sané kaping tiga, kaasrian jagat Bali sané tan maring kayun lan nglangunin. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ngenénin indik Tri Hita Karana. Sané kapertama, ngenénin indik parahyangan. Ngenénin indik parahyangan mapaiketan pisan duaning jagat miwah sadagingnyané kertardin Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi sané madué wewenang ring segara inggih punika Ida Betara Baruna. Manut ring kitab Bhagavad Gita, sloka kapitu, bab kapitu sané masloka, "Mattah pradhanam nanyat kincit asti Dhananjaya. Mayi aswam idam protam sutre managana iva." Sané mateges, tiada yang lebih tinggi daripadaku, oh Dhananjaya. Semua yang ada di sini terikat padaku, bagaikan rangkaian mutiara pada seutas tali. Punika sané ngawinang indik sané wénten patut ring jagaté, patut iraga ngaturang rasa subakti majeng sané sampun kalaksanayang olih pemerintah ring Bali. Ngaturang rasa syukur sané sampun kaicén karahayuan ring jagat Bali. Sané sampun ngalaksanayang sané kabaos Segara Ketu, utawi ngaturang sesajén ring tengahing segara punika. Inggih, Ida dané sareng sami, sané kaping kalih ngenénin indik palemahan. Ngenénin indik palemahan, Ida Betara Baruna sané munggah patut iraga nyaga, patut iraga nglestariang. Mangda segara nénten cemer, terumbu karang nénten rusak. Yéning terumbu karang rusak, pastika sinah selamnyané ngangsan ikan. Mangda nénten ngutang luu sané ngawag-ngawag. Yéning ngutang luu sané ngawag-ngawag ring tukad, pastika sampun masan ujan. Yéning masan ujan nika, luu kanyudang ngantos ring segara. Punika sané ngawinang segara cemer, terumbu karang rusak. Inggih, Ida dané sareng sami. Ngenénin indik sané kaping tiga, ngenénin indik pawongan. Ngenénin indik pawongan, yéning sampun iraga nglestariang segara, mangda para bendéga sané ngrereh ulam ring segara punika seneng. Makedék makenyem para semetonnyane sane sampun ngamolihang segara lestari miwah ngawetuang pariwisata sane demen ring lancaran ring Bali seneng tur ngamolihang segara punika lestari. Inggih, Ida Dane sareng sami. Ngenenin indik nglestariang segara sampun mapaiketan visi misi sane sampun kalimbakang olih pemerintah ring Bali sane kabaos Sat Kerthi. Bebaosan indik Segara Kerthi punika. Inggih, Ida Dane sareng sami. Pamekas para yowanane, ngiring iraga sareng-sareng nglestariang segara. Mangda segara punika nenten jepar. Miwah ngawetuang pariwisata kultura negara. Yening sampun iraga kawentennyane, mangda pariwisata kalebtah ka manca negara. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang. Yening dados titiang cutetang Dharma Wecana iwau, inggih punika, ngiring iraga sareng-sareng nglestariang segara. Sampun madasarin antuk ajaran Tri Hita Karana sane sampun patut iraga limbakang, kukuhang mangda jagat Bali mancan kaicen antuk rahayuan. Inggih, Ida Dane sareng sami. Asapunika sane aturang titiang ring Dharma Wecana galahe mangkin. Sajeroning kahuripan manawita sane nenten patut titiang atur manah arsa, titiang nunas kruna sinunggul. Titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Majeng ring pamilet kaping nem, inggih durusang. Inggih, suksma galah ring Sang Hyang. Wastan titiang Kadek Utami, pinaka kelas 11 MIPA 2. Riki titiang dados pamilet Dharma Wecana nomor 6. Inggih, suksma titiang majeng ring baos antuk galah sane paica ring titiang. Sadurung titiang nglanturang atur, pinih ajeng lugrayang titiang ngaturang parama suksmaning manah majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning asung kerta wara nugrahan Ida, iraga prasida mapuput diri. Majalaran antuk ucara pangastungkara. Om Swastiastu. Sane wangiang titiang Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja utawi sane mawakili. Sane wangiang titiang Dharma Yaksa, antuka ring para sisia sane nyarengin pacentokan, asapunika taler ring Ida Dane sareng sami sane dahat suksmayang tur tresna sihin. Ring galahe sane becik puniki, titiang jagi ngatur uningayang indik segarane kaanggen genah maupacara agama. Menawi Ida Dane sampun uning indik kasuksman Segara Kerthi punika. Segara Kerthi punika kawangun antuk kalih kruna. Inggih punika kruna segara miwah kruna. Kruna segara punika madue arti pupulan toya asin utawi pakeh sane akeh tur madampingan sareng sami. Kerthi madue arti suci. Dadosne, kruna Segara Kerthi punika madue arti nyuciang lan miara segarane sane dadosnyane antuk campuhan sareng. taler segara pinaka pangawit miwah pangentag kahuripan. Segara Kerthi Bagong Pisan pinaka utsaha sané patut kamargiang, mangda nénten kalaksanayang pakaryan sané ngrusak segara. Pakaryan sané pacang ngrusak segara utawi sané ring tengah segara, imbanyané ngrereh ulam kanggén bom utawi sané tiosan. Inggih, Ida dané sareng sami sami. Sapatutnyané iraga prasida makarya utawi mapilaksana ngangge sastra agama. Mangdané prasida ngamargiang Segara Kerthi punika. Duaning Segara Kerthi punika prasida ngamargiang turmaning nglaksanayang pakaryan sané becik. Punika antuk nglaksanayang jagat sané santi, asri, tur ajeg. Yadiastun iraga wantah prasida ngamargiang silih sinunggil, punika sampun ngantos karahayuan. Malih yéning prasida ngamargiang sami, pastika sahananing yuda nénten pacang wénten. Ring panegara Indonesia, umat Hindu sampun nglaksanayang Segara Kerthi punika antuk upacara. Silih sinunggil upacara agama sané kalaksanayang antuk Segara Kerthi punika inggih upacara melasti miwah upacara labuh genti. Bhagavad Gita adhyaya bab 3, sloka 10 maosang sakadi: Svadhyaya prajasesa purovaca Suksmanipun ring sakadi aab imaluan, Prajapati nyiptayang janma lan sabda. Sareng niki iraga prasida nglimbak lan dados sané sayang. Nika ngawinang, yéning iraga suluhin ring darma wacana, jagi pisan iraga dados abal sané rumaket pracaya tekéning linggihnyané Betara ring segara. Inggih, Ida dané sareng sami. Ring pembaosan titiang mangkin indik upacara melasti. Upacara melasti pacang kalaksanayang rikala Purnama Dasa. Upacara melasti puniki matujuan antuk ngapahayuang. Upacara puniki punika genah ring segara. Segara punika genah campuhan urip sarwa prani. Taler segara pinaka pangawit miwah panguntat kahuripan. Salanturnyane indik upacara. Upacara labuh genta puniki punika upacara tawur utawi catur sane matujuan antuk ngicenin karahayuan ring segara. Yen iraga suluhin ring acara Dirga kalaksanayang upacara labuh genta. Upacara labuh genta puniki kalaksanayang aminggu sadurung acara Dirga kalaksanayang. Upacara acara G20 puniki majalaran antuk nyaga gumi sane pinih utama ring segara. Malih iraga dados umat Hindu percaya pisan tekening adat lan budaya taler upacara agama. Inggih, Ida dane. Sadurung titiang puputang druéang titiang nyutetang bebaosan titiang. Sane kapertama, inggih, kasuksman Segara Kerthi. Segara Kerthi punika inggih nyuciang lan miara segara sane dadosnyane antuk campuhan sarwa prani. Taler, segara pinaka pangawit miwah panguntat. Selanturnyane indik silih sinunggil upacara-upacara sané kalaksanayang punika. Upacara-upacara punika inggih upacara melasti miwah upacara melapahan. Upacara-upacara punika katutujon antuk kapamekan segara. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Wantah kadi asapuniki titiang prasida ngaturang darma wacana sané akéh titiang ngaturang, akéh taler iwang antuk titiang puput. Kirang langkung titiang nunas ampura, kirang puput sikap titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida dané sareng sami, nincap ring acara final Wimbakara Ugrawakya Bulan Bahasa Bali kaping lima. Inggih, majeng ring para pamilet Wimbakara Ugrawakya, duaning niki nganggé galah, kentongan pertama galah kakawitin, kentongan masuara ping kalih, nyihnayang galah sampun telas. Majeng ring pamilet kaping pertama, inggih, durusang. Pamungkah parikrama Bulan Basa Bali kaping lima, warsa 2023, SMA Negeri 4 Singaraja, ring rahina Buda Pon Pujut, tanggal Masehi 1 Februari 2023, pacang kakawit. Titiang nunas uratian majeng ring Ida dané sareng sami. Saha nénten lali tunas titiang, mangda gawai utawi handphone sané kabakta Ida dané sareng sami kaaktifang ring mode silent utawi mode senyap. Mangda parikrama sané pacang jagi kamargiang, kamargi antuk mapala sida sidaning. Om Swastiastu. Sané murdayang titiang, Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, sané kusumayang titiang, Bapak Ketua Komite SMA Negeri 4 Singaraja, Bapak Kepala Subkoordinator Substansi Tata Usaha, Bapak Ibu Wakasad, Bapak Koordinator Tim Pengembang Mutu Pendidikan SMA Negeri 4 Singaraja, sané baktinin titiang, Bapak Ibu tenaga pendidik miwah Dewan Kependidikan SMA Negeri 4 Singaraja, sané wangiang titiang. Asapunika taler para sisya lanang istri sami, sané tresna titiang. Rumasa angayu bagia miwah rida subakti aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantuk sangkaning pasuécan Ida, mawinan iraga sareng sami prasida nyarengin pamungkah parikrama Bulan Basa Bali kaping lima, warsa 2023, SMA Negeri 4 Singaraja, sané maunteng Segara Kerti Campuhan Urip Sarwa Prani, sané kalaksanayang ring Gedung Serbaguna SMA Negeri 4 Singaraja. Inggih Ida dané sareng sami sané mustikayang titiang, sadurung kalanturang, lugrayang titiang ngeninin indik dudonan parikrama sané pacang kamargiang ring rahina mangkin. Minakadi, sané kapertama, pamahbah. Sané kaping kalih, nembangang tembang Indonesia Raya. Sané kaping tiga, pangwacenan pangrastiti. Sané kaping pat, sesolahan tari kebesaran SMA Negeri 4 Singaraja, Tari Intra Palajaya. Sané kaping lima, atur piuning saking Manggala Prawartaka, Bulan Bahasa Bali kaping lima, warsa 2023, SMA Negeri 4 Singaraja. Sané kaping nem, sembrama wecana saking Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, sapisanan mungkah parikrama puniki. Sané kaping pitu, sesolahan fragmen tari Ngawa Ruci olih ekstrakurikuler seni tari lan seni tabuh SMA Negeri 4 Singaraja. Sané kaping ulu, masandekan boga, lan sané pinih untat, pamungkah. Wantah asapunika parikrama sané pacang kamargiang ring rahinané. Parikrama kakawitin antuk tembangan tembang Indonesia Raya. Antuk punika, titiang nunas ida dané sareng sami ngadeg. Antuk punika, majeng ring sang sané kajudi, galah kapaica. Ida dané sareng sami titiang nunas mangda ledang kantun ngadeg. Kalanturang parikrama salanturnyané, pangwacénan pangrastiti. Antuk punika, majeng ring sang sané kajudi, galah kapaica. Inggih, sareng sami prasida malinggih mawali ring genah soang. Kalanturang parikrama salanturnyané, sesolahan tari kebesaran SMA Negeri 4 Singaraja, Tari Indra Palajaya. Antuk punika, majeng ring para pragina lan para panabuh, galah aturang titiang. Parikrama salanturnyané, atur piuning saking Manggala Prawartaka. Majeng ring Manggala Prawartaka, inggih durus. Inggih, kadi asapunika atur piuning saking Manggala Prawartaka, titiang ngaturang parama suksma. Parikrama salanturnyané, sembrama wecana saking Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, sapisanan mungkah parikrama puniki antuk nyuarayang gong. Majeng ring Bapak Doktor Putu Gede Wartawan, S.Pd., M.Pd., galah aturang titiang. Inggih. Kadi asapunika sembrama wecana saking Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, titiang ngaturang parama suksma. Salanturnyané, ngiring sareng sami nyaksiang sesolahan fragmen tari Nawa Ruci olih ekstrakurikuler seni tari lan seni tabuh SMA Negeri 4 Singaraja, lan sané mangkin kasarengin antuk masandekan boga lan nyitarasayang boga sané sampun kasiagayang. Antuk punika, ngiring sareng sami nyaksiang sesolahan fragmen tari Nawa Ruci. Rahajeng nyaksiang. Inggih, ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, wantah kadi asapunika pamungkah parikrama Bulan Basa Bali kaping lima, warsa 2023, SMA Negeri 4 Singaraja kalaksanayang. Suksma dahat aturang titiang antuk uratian ida dané sareng sami. Taler nénten lali tunas titiang geng rena sinampura. Ménawita akéh kakirangan titiang sané nénten manut ring arsa ida dané sareng sami, puputang titiang antuk ngaturang parama. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping kalih, inggih durus. Cek, cek. Parikrama Bulan Basa Bali, warsa 2021, pacang kakawitin titiang. Sané murdayang titiang, Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sané mustikayang titiang, Bapak Ketua Komite. Sané kusumayang titiang, Kepala Tata Usaha, Wakasa, TPMP. Sané suksmayang titiang, Bapak lan Ibu Guru Tenaga Pendidik lan Pendidikan SMA Negeri 4 Singaraja, miwah para sisia sinamian sané tresna sihin. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Riantuk antuk wara nugraha Ida, iraga sareng sami prasida nyarengin Parikrama Bulan Basa Bali, warsa 2021. Sané maunteng, Segara Kerti Campuhan Urip Sarwa Prani. Sadurung nglantur, lugrayang titiang nguningayang indik dudonan acara ring rahinané mangkin. Sané kapertama, pamahbah. Sané kaping kalih, pangwacenan doa. Sané kaping tiga, nembangang tembang Indonesia Raya. Sané kaping, tari kebesaran SMA Negeri 4 Singaraja, Tari Indra Pala Jaya. Sané kaping lima, atur piuning saking prawartaka SMA Negeri 4 Singaraja. Sané kaping enem, sembrama wecana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sané kaping pitu, pengumuman lan penyerahan pramana patra utawi hadiah wimbakara. Sané kaping untat, pamuput. Wantah asapunika parikrama sané pacang kamargiang ring rahinané mangkin. Parikrama jagi kawitin antuk pangwacenan doa. Antuk punika, majeng ring sang sané kajudi, inggih durusang. Antuk punika, sareng sami mangda ngadeg. Ida dané sareng sami, titiang nunas mangda kantun ngadeg. Kalanturang parikrama salanturnyané, nembangang tembang Indonesia Raya. Antuk punika, majeng ring sang sané kajudi, inggih durusang. Inggih, sareng sami prasida malinggih ring genah soang-soang. Kalanturang parikrama salanturnyané, tari kebesaran SMA Negeri 4 Singaraja, Tari Indra Pala Jaya. Majeng ring para pragina miwah penabuh, galah aturang. Inggih, rahajeng miarsayang. Parikrama salanturnyané, atur piuning saking prawartaka. Majeng manggala prawartaka, inggih durusang. Inggih, sakadi asapunika laporan saking manggala prawartaka. Titiang ngaturang parama suksma. Parikrama salanturnyané, sembrama wecana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Majeng Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, inggih durusang. Inggih, sakadi sapunika sembrama wecana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Titiang ngaturang parama suksma. Inggih, sané mangkin parikrama pengumuman lan penyerahan pramana patra utawi hadiah wimbakara jagi kakawitin. Majeng ring para jayanti wimbakara Dharma Wecana, mangda rauh. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, titiang nunas mangda nyukserahang pramana patra utawi hadiah wimbakara Dharma Wecana. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja lan para jayanti, mangda prasida mawali ring genah soang. Majeng ring para jayanti wimbakara mawirama, mangda rauh ka arep. Majeng ring Bapak Wakasek Kasiswaan SMA Negeri 4 Singaraja, titiang nunas mangda nyukserahang pramana patra utawi hadiah wimbakara mawirama. Majeng ring Bapak Wakasek Kasiswaan lan para jayanti mangda prasida mawali ring genah. Majeng ring para jayanti wimbakara makuri mangda rauh. Majeng ring Bapak Kasubag TU, titiang nunas mangda nyukserahang pramana patra utawi hadiah wimbakara magaguri. Majeng ring Bapak Kasubag TU lan para jayanti mangda prasida mawali ring genah soang. Inggih, Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang. Wantah sakadi asapunika parikrama Bulan Basa Bali warsa 2021 sampun kalaksanayang. Suksma dahat aturang titiang antuk uratian Ida Dane sareng sami. Taler nenten lali tiang nunas geng rena sinampura. Menawita akeh kakurangan titiang sane nenten manut ring arsa Ida Dane sareng sami. Puputang titiang antuk parama Om Santi, Santi, Santi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Majeng ring pamilet kaping tiga, inggih durusang. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang. Parikrama wimbakara ngwacen aksara Bali pacang kawitin titiang. Om Swastiastu. Pinih riin majeng ring Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 4 Singaraja sane wangiang titiang. Majeng ring Bapak Wakil Kepala SMA Negeri 4 Singaraja sane wangiang titiang. Majeng ring Ibu Bapak Guru SMA Negeri 4 Singaraja sane kusumayang titiang. Majeng ring angga tim juri sane kusumayang titiang. Taler majeng ring Ida Dane sinamian para sisya sane tresna sihin titiang. Inggih. Lugrayang titiang ngaturang rasa angayu bagia sangkaning asung kerta wara nugraha Ida Hyang Paramakawi. Titiang asapunika taler Ida Dane sinamian sida nyarengin parikrama wimbakara ngwacen aksara Bali ring rahinane mangkin, Wraspati Pon, wuku Merakih, pinanggal 23 Februari, warsa 2023, sane magenah ring SMA 4 Singaraja. Matur suksma mantuk sapangrauh Ida Dane sinamian. Inggih, Ida Dane sinamian sane wangiang titiang. Sadurung nglantur, lugrayang titiang nguningayang dudonan acara ring rahinane mangkin. Sane kapertama, pamurwakaning atur sakadi sane sedek mamargi. Sane kaping kalih, sesolahan sekar jagat. Sane kaping tiga, nembangang lagu Indonesia Raya. Sane kaping empat, pangwacanan doa. Sane kaping lima, atur piuning Bapak Waka Kasiswaan SMA 4 Singaraja. Sane kaping enem, sembrama wacana sapisanan mungkah parikrama wimbakara ngwacen aksara Bali saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sane kaping pitu, wimbakara ngwacén aksara Bali. Sané kaping kutus, balih-balihan. Sané kaping sia, pangumuman jayanti. Miwah sané kaping untat, pamuput. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Duaning pamurwakaning sampun katur iwau, sané mangkin lanturang titiang antuk acara sané kaping kalih, inggih punika sesolahan Sekar Jagat. Majeng ring pragina lan pangrawit durusang. Inggih, Ida dané sinamian sané wangiang titiang. Santukan pamungkah acarané sampun kamargiang, mangkin lanturang titiang antuk acara selanturnyané, inggih punika nembangang lagu Indonesia Raya. Titiang nunas mangda ring Ida dané sareng sami mangda ngadeg. Majeng ring pangénter, durus. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Titiang nunas mangda tetep ngadeg. Santukan acara kalanturang titiang antuk doa. Majeng ring sang sané ngénter doa, durusang. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Durusang malinggih mawali. Sané mangkin lanturang titiang antuk acara sané kaping lima, inggih punika atur piuning Bapak Waka Kasiswaan SMA Negeri 4 Singaraja. Majeng ring Bapak Waka Kasiswaan SMA Negeri 4 Singaraja, galah titiang katur. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin ngiring miarsayang sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, galah titiang atur. Para atiti sinamian sané wangiang titiang. Sané mangkin wimbakara ngwacén aksara Bali pacang kakawitin. Majeng ring para pamilet lomba nyiapang padéwékannyané. Sané kapertama, majeng ring pamilet nomor undi siki, durusang. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Punika taler para pamilet lomba, santukan penampilan pamilet nomor sané kaping untat sampun usan. Sané mangkin galah titiang atur majeng ring angga tim juri mangda mabligbagan dumun indik pikolih wimbakara iwau. Sinambi ngantosang angga tim juri ngligbagang para jayanti wimbakara rahinané mangkin, ngiring sareng sami miarsayang sesolahan topéng bondrés saking sisya SMA Negeri 4 Singaraja. Mangda ring pragina lan pangrawit durusang. Inggih. Punika sané wau sampun katur sesolahan topéng bondrés. Dumugi prasida ngatur sinamian Ida dané. Inggih. Sané mangkin acara jagi lanturang titiang antuk nguningayang sapasira sané dados jayanti ring wimbakara ngwacén aksara Bali puniki. Inggih. Jayanti kapertama kamolihang olih pamilet nomor undi 3. Jayanti kaping kalih kamolihang olih pamilet nomor undi 7. Jayanti kaping tiga kamolihang olih pamilet nomor undi 5. majeng ring sang sané ngamolihang jayanti, mangda kaarep, santukan wénten penyerahan piala lan piagam sané kaserahang olih Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Rahajeng majeng ring para jayanti, dumugi prasida katincapang malih ring wimbakara-wimbakara salanturnyané. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Santukan para jayanti sampun kauningayang, sané mangkin acara wimbakara ngwacén aksara Bali jagi puputang titiang. Yéning wénten iwang, titiang nunas agung rena sinampura. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping empat, inggih durusang. Mapidaweg titiang majeng ring para atiti miwah Ida Dané sareng sinamian. Puncak parikrama sané mapakaitan indik parikrama Bulan Bahasa Bali jagi kawitin titiang. Sané dahat mustikayang titiang Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sané kusumayang titiang Bapak Ketua Komite miwah Bapak Kepala Tata Usaha. Sané wangiang titiang Bapak Ibu Wakasek miwah Bapak Ibu Manggala Prawatarka. Sané baktinin titiang Bapak Ibu tenaga pendidik miwah kependidikan, miwah para pamilet wimbakara, kasarengin para sisya SMA Negeri 4 Singaraja, sané tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Pinih riin lugrayang titiang ngaturang rasa angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan titiang kasarengin Ida Dané sinamian mangguh karahajengan saha prasida rauh ring acara puniki. Nénten lali, titiang ngaturang swasti prapta, rahajeng semeng, saha matur suksema antuk kaledangan Ida Dané ngrauhin puncak parikrama Bulan Bahasa Bali ring rahinané mangkin, Wraspati, tanggal 23 Fébruari, warsa 2023, sané maunteng Segara Kerthi Campuhan Urip Sarwa Prani. Inggih, Ida Dané sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung nglantur, lugrayang titiang nguningayang indik dudonan parikrama ring rahinané mangkin. Sané kapertama, pamahbah. Sané kaping kalih, nembangang tembang Indonesia Raya. Sané kaping tiga, ngaturang puja astiti bakti malarapan antuk doa. Sané kaping empat, tari kebesaran SMA Negeri 4 Singaraja, sasolahan Indra Pala Jaya. Sané kaping lima, atur piuning saking Bapak Ibu Manggala Prawatarka karya Bulan Bahasa Bali SMA Negeri 4 Singaraja. Sané kaping nem, sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sané kaping pitu, pengumuman lan penyerahan pramana patra utawi hadiah wimbakara. Sané kaping untat, pamuput. Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, duaning pamahbah sampun atur iwawu. Sané mangkin lanturang titiang antuk acara sané kaping kalih, inggih punika nembangang tembang Indonesia Raya. Antuk punika, titiang nunas majeng ring Ida Dané mangda ngadeg ring ajebos. Majeng ring sang sané kasudi, inggih durusang. ida dané katunas mangda kantun ngadeg, sané mangkin pacang kalaturang antuk ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Majeng ring sang sané polih amongan, inggih durusang. Inggih ida dané sareng sami prasida malinggih malih ring jumah sareng. Kalanturang parikrama salanturnyané, tari kebesaran SMA Negeri 4 Singaraja, inggih punika Sasolahan Indra Palajaya. Majeng ring para pragina, galah aturang titiang. Inggih ida dané sareng sinamian, parikrama salanturnyané atur piuning saking Manggala Prawatarka. Majeng ring Bapak Ibu Manggala Prawatarka, inggih durus. Inggih, sakadi asapunika atur piuning saking Bapak Ibu Manggala Prawatarka, titiang ngaturang parama suksma. Sané mangkin, lanturang titiang antuk acara sané kaping enem, inggih punika Sembrama Wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, inggih durus. Inggih, sakadi asapunika Sembrama Wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, titiang ngaturang parama suksma. Sané mangkin, parikrama salanturnyané, pangumuman miwah panyerahan hadiah wimbakara jagi kakawitin. Majeng ring sang sané kasudi, inggih durus. Majeng ring para jayanti wimbakara Dharma Wacana, mangda munggah ajeng. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, titiang nunas mangda nyukserahang hadiah miwah piagam penghargaan wimbakara Dharma Wacana. Majeng ring para jayanti mangda prasida mawali ring genah soang-soang. Majeng ring para jayanti wimbakara Ugrawakya mangda munggah ajeng. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, titiang nunas mangda nyukserahang hadiah miwah piagam penghargaan wimbakara Ugrawakya. Majeng ring para jayanti mangda prasida mawali ring genah soang-soang. Majeng ring para jayanti wimbakara mawirama mangda munggah ajeng. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, titiang nunas mangda nyukserahang hadiah miwah piagam penghargaan wimbakara mawirama. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja lan para jayanti mangda prasida mawali ring genah soang-soang. Inggih ida dané sinamian sané kusumayang titiang, sakadi asapunika parikrama pangumuman lan panyerahan hadiah wimbakara pinaka acara kaping untat ring rahinané mangkin. Suksma dahat aturang titiang antuk uratian ida dané sareng sami, duaning puncak parikrama Bulan Bahasa Bali ring rahinané mangkin sampun mawasta puput. Titiang Putu Adela Krisnandi nunas geng rena sinampura rikala ngenterang acara puniki. Wénten atur titiang sané nénten munggah ring pikayunan ida dané sareng sami. Sané pinih untat, puputang titiang antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Majeng ring pamilet kaping lima, inggih durusang. Inggih, Ida Dané sareng sami. Titiang nunas uratian ajebos. Riantukan acara puniki pacang kakawitin. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Sané kusumayang titiang, Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sané baktinin titiang, Bapak Ibu Dewan Guru, tenaga pendidikan SMA Negeri 4 Singaraja, miwah semeton sisia-sisia sané tresna sihin titiang. Pinih ajeng lugrayang titiang ngaturang rasa angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan titiang pikalih Ida Dané sinamian mangguh karahajengan saha prasida rauh ring rahinané mangkin. Wraspati Kliwon Merakih, 23 Fébruari 2023, ring acara Bulan Basa Bali. Indik dudonan parikrama ring rahinané mangkin minakadi: kapertama, panyembrama, kaping kalih, nembangang tembang Indonesia Raya miwah Mars SMA Negeri 4 Singaraja. Kaping tiga, pangwacén doa. Kaping empat, sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sapisanan mungkah acara. Kaping lima, Festival Nyurat Aksara Bali. Kaping enem, pentas seni saking sisia SMA Negeri 4 Singaraja. Kaping pitu, pamuput. Inggih, Ida Dané sareng sami. Pinaka panyembrama pacang kasolahang sesolahan tari pendet. Majeng ring pragina. Inggih, Ida Dané sareng sami. Sané mangkin nglantur ring acara nembangang tembang Indonesia Raya miwah Mars SMA Negeri 4 Singaraja. Antuk punika, titiang nunas mangda Ida Dané ngedeg riin bebaos. Majeng ring sané ngenterang lagu, inggih durusang. Titiang nunas majeng ring Ida Dané sareng sami, mangda jenek ngadeg. Sané mangkin kalanturang antuk pangwacén doa. Majeng ring pangenter doa, rarisang. Inggih, Ida Dané sareng sami, durusang malinggih. Acara selanturnyané inggih punika sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, sapisanan mungkah acara Bulan Basa Bali puniki. Antuk punika, majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, galah kaatur. Matur suksma aturang titiang majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, sampun mungkah acara puniki. Selanturnyané inggih punika mangkin pacang kalanturang antuk acara Festival Nyurat Aksara Bali. Majeng ring prawartaka tiang, galah kaatur. Inggih, rahajeng semeng Ida Dané sareng sami. Pacang kalanturang antuk acara nyurat aksara Bali. Sané mangkin jagi kalanturang antuk acara pentas seni saking sisia SMA Negeri 4 Singaraja. Kapertama selanturnyané inggih punika Dharma Wacana saking Gedé Farel Adinata Soni. Ngiring piarsayang. Kaping kalih, sesolahan tari Truna Jaya. Sesolahan puniki nyritayang indik anak lanang sané ngedeng menék truna. Sesolahan puniki dahat kalangunin riantukan nyritayang indik kasmaran. Ngiring piarsayang sesolahan tari Truna Jaya. Tepuk tangan sareng sami. Penampilané selanturnyané kolaborasi sisya miwah guru. Ngiring piarsayang geguritan. Kaping pat, acara selanturnyané inggih punika pidarta olih Ketut Wiwik Lestari Dewi. Ngiring piarsayang. Kaping lima, selanturnyané penampilan saking Madé Eka Wirawan, ngiring sareng-sareng piarsayang. Kaping enem, penampilan selanturnyané saking Déwan Ambalan, Sang Hyang Memedi. Ngiring tepuk tangan sareng sami. Acara kaping untat, penampilan saking Ardika, nembangang tembang sané mamurda Kahalangin Kasih. Ngiring piarsayang. Inggih, wantah asapunika parikrama Bulan Basa Bali rahinané mangkin. Titiang ngaturang suksma majeng ring ida dané sareng sami sampun prasida rauh ring acara puniki. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring kayun, titiang nunas geng rena sinampura. Pinaka panguntat atur titiang, puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet kaping enem, inggih durusang. Nunas titiang majeng ring ida dané sareng. Titiang Unang Muradian. Parikrama Bulan Bahasa Bali kaping lima SMA Negeri 4 Singaraja pacang. Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, sané Makasek SMA Negeri 4 Singaraja, sané ya. Tenaga pendidik lan staf pendidikan SMA Negeri 4 Singaraja. Miwah para sisya sané tresna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya, salam sejahtera. Pangayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning agung kerta wara nugraha Ida, iraga sareng sami prasida nyarengin parikrama ring rahina mangkin, Wrespati Kliwon Mrati, tanggal 23 Fébruari 2023, sané maiketan indik parikrama Bulan Bahasa Bali kaping lima warsa 2023. Sané mapunten Segara Kerthi Campuhan Urip Sarwa Prani. Inggih, ida dané sareng. Sadurung nglantur, lugrayang titiang nguningayang dudonan parikrama ring rahina. kapertama, pamah. Sané kaping kalih, nembangang tembang Indonesia Raya. Sané kaping tiga, pangrasa. Sané kaping empat, tari panyembrama. Sané kaping lima, sembrama wecana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Sané kaping enem, wimbakara mawirama. Sané kaping pitu, wimbakara geguritan. Sané kaping kutus, yuning jayanti wimbakara miwah sané kaping pitu. Ida dané sareng sami. Duaning pamahbah sampun kaatur iwau. Sané mangkin lanturang titiang antuk parikrama sané kaping kalih, inggih punika nembangang tembang Indonesia Raya, lanturang antuk mawacén paguyuban. Tiang nunas majeng ring ida dané sareng sami, mangda ngadeg. Ngénter galahing. Inggih, ida dané sareng sami. Durusang. Parikrama pacang kalanturang antuk sesolahan panyembrama Tari Indra Pala Jaya. Ajeng ring kategok lan pragina, galah atur durus. Inggih, sané mangkin parikrama sané pacang ucapang titiang antuk parikrama kaping tiga. Inggih punika sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, kalantur mangda mungkah acara Bulan Bahasa Bali kaping lima warsa 2023 antuk pamukulan gong. Ring Bapak Kepala kasareng wantah SMA Singaraja, mangda munggah ajeng acara. Inggih, ida dané sareng sami. Acara punika sampun kabuka olih Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja. Bapak Kepala SMA 4 Asep, Beli Bali. Ida dané sané wangiang titiang. Parikrama salanturnyané, wimbakara mawirama. Ajeng ring pakelem wimbakara sami, galah kaatur. Aturipun, parikrama kalanturang antuk wimbakara geguritan. Galahé kaatur. Ida dané sareng parikrama salanturnyané, ngiring piarsayang sapasira dados jayanti ring wimbakara sané sampun kamargiang ring Bulan Bahasa Bali kaping lima niki. Tiang nunas majeng ring angga panuréksa mangda munggah ajeng wedar jayanti wimbakara. Panuréksa, galahé kaatur. Durus. Inggih, ida dané sareng sami. Iwau sampun kamolihang jayanti sané patut. Antuk punika parikrama kapuputang rauh ring iriki. Kaping untat, titiang ngaturang parama suksma majeng ring ida dané sareng sami, duaning sampun prasida ngrauhin parikrama Bulan Bahasa Bali kaping lima niki. Dumugi ring Bulan Bahasa Bali puniki, para yowanané prasida nincapang kaweruhan miwah nglimbakang aksara, bahasa, lan sastra ring sajeroning kauripan. Inggih, ida dané sareng sami. Titiang pinaka ngénter acara ring rahina mangkin, ngaturang geng rena sinampura. Kita wénten pandidikan, tata titi, lan basa sané nénten manut ring pikenoh ida dané sami. Inggih, maka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Galah sané mangkin, suksrahang titiang majeng ring angga panuréksa, mangda mligbagang sapasira sané dados jayanti. Selanturnyané, ngiring sareng sami piarsayang sesolahan tari kreasi gegarapan sisia SMA Negeri 4 Singaraja, sané mamurda Segaraning Kahuripan. Laut merupakan sumber kehidupan seluruh makhluk yang ada di bumi. Sebagai samudra luas yang tak bertepi, laut juga diibaratkan sebagai awal dan akhir kehidupan manusia. Banyak aktivitas masyarakat yang sering dilakukan di pantai, bahkan masyarakat yang tinggal di pesisir pantai menjadikan laut sebagai tempat mata pencaharian. Banyak masyarakat berprofesi sebagai nelayan. Mereka pergi melaut untuk menangkap ikan dan menjualnya untuk mencukupi kebutuhan hidup. Terinspirasi dari keberadaan laut sebagai sumber kehidupan, penata mencoba menuangkan ke dalam karya tari kreasi yang menggambarkan kehidupan masyarakat yang hidup di pesisir pantai. Mereka hidup dengan rukun dan damai, tetapi lupa bagaimana menjaga laut agar tetap bersih, sehingga laut bergejolak sebagai tanda kemurkaan. Dengan kondisi tersebut, masyarakat sadar akan pentingnya menjaga laut agar tetap bersih dan indah, serta menghindarkan laut dari sampah, sehingga tercipta keharmonisan alam semesta. Laut bisa hidup tanpa manusia, tetapi manusia tak akan bisa hidup tanpa lautan. Penata tari, Kori 12 Bahasa 2 dan Anggun kelas 12 IPS 1. Penata iringan, Komang Arya Jiwa Pramana, 12 Bahasa 2. Penari, siswa kelas 11 dan 12. Pembimbing, Nyoman Suaryati, S.Sn. Inggih, ida dané sareng sami. Ngiring piarsayang. C. Acara selanturnyané inggih punika atur piuning miwah panyukserahan pramana patra majeng ring parijayanti wimbakara. Manut kaputusan panureksan Déwan Juri, wimbakara mawirama sané kadadosang Jayanti Harapan kaping tiga saking kelas 12 IPS 3. Jayanti kaping kalih saking kelas 12 MIPA 2. Jayanti Harapan kapertama saking kelas 11 Bahasa 2. Jayanti kaping tiga saking kelas 11 IPS 1. Jayanti kaping kalih saking kelas 12 IPS 1. Jayanti kapertama saking kelas 11 MIPA 1. majeng ring para jayanti wimbakara mawirama, mangda rauh ring ajeng. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja, titiang nunas mangda nyuksrahang pramana patra utawi hadiah wimbakara mawirama. Majeng ring Bapak Kepala SMA Negeri 4 Singaraja lan para jayanti, mangda prasida mawali ring genah soang-soang. Acara selanturnyané inggih punika atur piuning miwah panyekserahan pramana patra majeng ring para jayanti wimbakara mageguritan. Manut kaputusan panureksan Déwan Juri, wimbakara mageguritan sané kadadosang Jayanti Harapan kaping tiga saking kelas 10-5. Jayanti Harapan kaping kalih saking kelas 12 MIPA 1. Jayanti Harapan kaping tiga saking kelas 12 Bahasa 1. Jayanti kaping tiga saking kelas 12 Bahasa 2. Jayanti kaping kalih saking kelas 11 MIPA 5. Jayanti kapertama saking kelas 12 IPS 3. Majeng ring para Jayanti Wimbakara mageguritan mangda rauh ring ajeng. Majeng ring Bapak Wakasek Kesiswaan SMA Negeri 4 Singaraja, titiang nunas mangda nyukserahang pramana patra utawi hadiah Wimbakara mageguritan. Majeng ring Bapak Wakasek Kesiswaan lan para Jayanti, mangda prasida mawali ring genah soang-soang. Acara salanturnyané inggih punika atur piuning miwah panyukserahan pramana patra majeng ring para Jayanti Wimbakara Dharma Wacana. Manut kaputusan panureksan Déwan Juri, Wimbakara Dharma Wacana sané kadadosang Jayanti Harapan kaping tiga saking kelas 11 MIPA 2. Jayanti Harapan kaping kalih saking kelas 12 MIPA 5. Jayanti Harapan kapertama saking kelas 11 IPS 1. Jayanti kaping tiga saking kelas 11 MIPA 6. Jayanti kaping kalih saking kelas 12 MIPA 2. Jayanti kapertama saking kelas 12 IPS 1. Majeng ring Bapak Wakasek Humas, titiang nunas mangda nyukserahang pramana patra utawi hadiah wimbakara Dharma Wacana. Majeng ring Bapak Wakasek Humas lan para jayanti, mangda prasida mawali ring genah soang-soang. Cek. Acara selanturnyané inggih punika atur piuning miwah panyukserahan pramana patra majeng ring para jayanti wimbakara Ugrawakya. Manut kaputusan panureksan Dewan Juri, wimbakara Ugrawakya sané kadadosang Jayanti Harapan kaping tiga saking kelas 11 MIPA 2. Jayanti Harapan kaping kalih saking kelas 10 4. Jayanti Harapan kapertama saking kelas 12 Bahasa 2. Jayanti kaping tiga saking kelas 11 MIPA 5. Jayanti kaping kalih saking kelas 12 IPS 1. Jayanti kapertama saking kelas 11 IPS 1. Majeng ring para jayanti wimbakara Ugrawakya, mangda rauh ring ajeng. Majeng ring Ibu Manggala Prawertaka. Titiang nunas mangda nyukserahang pramana patra utawi hadiah wimbakara Ugrawakya. Majeng ring Ibu Manggala Prawartaka lan para jayanti mangda prasida mawali ring genah soang-soang. Mohon perhatian bagi seluruh para juara agar segera menuju panggung. Sekali lagi, mohon perhatian kepada para juara agar segera menuju ke atas panggung untuk melaksanakan sesi foto bersama. Terima kasih. Inggih, Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, wantah kadi asapunika parikrama Bulan Bahasa Bali kaping 5, warsa 2023 kalaksanayang. Suksma dahat aturang titiang antuk uratian Ida Dané sareng sami. Taler nénten lali tiang nunas geng rena sinampura. Menawita akéh kakirangan titiang ritatkala ngénter acara puniki. Maka wasaning atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua.